Aquí comienza el devocional matutino. Devocional matutino, porque si vas a trabajar, el devocional debes escuchar una palabra a tiempo, un consejo práctico a través del manual del ser humano, la Biblia, para que te vaya bien y seas exitoso en todo lo que emprendas. El devocional matutino, escúchanos todos los días, porque entonces harás prosperar tu camino y todo te saldrá bien. El devocional matutino. Así damos la bienvenida, óyeme, un día lleno de Dios, un día lleno de grandeza, un día lleno de poder de Dios, oye, del poder de Dios, porque cada día que amanece, la misericordia es poder de Dios. ¿Sabías eso? La gracia de Dios es poder de poder disfrutar de su gracia, el poder de hacer las cosas. La misericordia es poder de Dios, que te levantes nueva mañana, oye, con ese poder, que te levantes con nueva mañana, oportunidad de Dios, ese poder te da oportunidad. La misericordia, no se te olvide. Bueno, mis amados, así empezamos, dándole a Dios el reconocimiento, a nuestro Padre Celestial, a Jesucristo su Hijo y al Espíritu Santo que nos direcciona en este día de hoy. Un abrazo para todos. Esta es tu radio, como digo siempre, y sigo bendiciendo tu vida, mi amado. Hay una canción que quiero disfrutar, que quiero que escuchen. Con esto doy la bienvenida, ¿no? Bien pudo hacer, oye, robots. Bien pudo hacer máquinas, para que me entiendas. Bien pudo hacer Dios muchas cosas en tu vida que lo puedas hacer de mecánico, por decirlo de esa manera. Hacerlo mecánicamente, pero no. Él decidió que tú eligieras. Él decidió que tú hicieras de corazón. Porque Él te dio ese libre albedrío, dice el mundo. Él te dio ese dominio propio, no para hacer lo que tú quieras, sino para hacer su voluntad. Aquí dice Oscar Medina en esta canción, bien pudo hacer. Vamos a ver qué dice la canción. Vamos a escuchar a ver de qué se trata. Mi amado, esto eres tú, eres de bendición. Bien pudo hacer muchas cosas, pero te hizo a ti para que lo adoraras. Es tu radio, la voz del Rey. Sigo bendiciendo tu vida. Bien pudo hacer robots que le siguieran por doquier, que siempre estuvieran a sus pies y le dijeran te amo y no solo una vez. Bien pudo hacer que todas las mañanas también, antes de engrasarse en el taller, doblaran sus rodillas y hablaran con él. Bien pudo hacerlo, cientos de ellos. Era muy fácil para él. Bien pudo hacerlo, pero no quiso. Y aquí estoy yo, y aquí estás tú, para adorar. Bien pudo hacer seres de hojalata y de papel, que con aplastarles un botón gritaran aleluya y dijeran amén. Bien pudo hacer robots que un domingo al despertar, después de sus engranes descansar, pensaran en reunirse y con puntualidad. Bien pudo hacerlo, cientos de ellos. Era muy fácil para él. Bien pudo hacerlo, pero no quiso. Y aquí estoy yo,
y aquí estás tú para adorar. No, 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 no lo entiendo. Qué tan santo como es Él me dio a mí. Estoy aquí para adorar, para adorar, para adorar. Así estamos aquí en esta tierra para adorar. Oye, bien pudo ser, amados amigos que estáis en la sintonía. Bien pudo ser mucha gente, mucha máquina, por decirlo así. Oye, bien pudo ser, entendimos la canción, ¿verdad? Bien pudo crear mucho para que le siguieran como él quisiera. Que apenas hundiera un botón, dice la canción, apenas hundiera un botón, más de uno dijera aleluya, más de uno dijera amén, pero oye, no lo quiso así, quiso que tú lo adoraras, quiso que tú le bendijeras, quiso que tú le exaltaras, oye, hablaras bien de él, según lo que hay en tu corazón. Y hemos aprendido, hemos entendido en estos días, estamos hablando claro, ¿verdad? Digo, hablando por lo que Dios nos pone a hablar, nos produce en nosotros eso. Digo, nos produce porque tenemos un encargo, tenemos un camino, un trazado ya para hablar, para mostrar su verdad. En este día de hoy, quiero hablarte de tantas cosas, pero sobre todo quiero mostrarte esta verdad absoluta. De cómo nosotros queremos ir al cielo, de cómo nosotros queremos ser salvos. Queremos ser salvos, ¿verdad? Allá en la casa dice amén. ¿Cuántos son salvos? Amén. ¿Qué estamos haciendo para esa salvación? ¿Qué estamos guardando de esa salvación? Vale la pena preguntarse, vale la pena reflexionar en esto hoy. Los devocionales que hacemos acá son devocionales que te hacen pensar. Los devocionales, mírenlo más que una prédica, no lo mires como una prédica solamente, mire más allá que una prédica. Un examen a nuestra vida, un examen a nuestro interior, un examen a tu vida, ¿sí? Y si te digo a ti, ya sabes que siempre te digo esto, 3 veces me dice a mí, un examen 3 veces a ti, seguir. Tú que hablas en la emisora. Dios me tiene, como te dije, inquieto en este año 2020. Dios me tiene motivado en este año bajo la voluntad de Él. Me tiene, oye, movido con esta palabra. Haciendo lo que a Dios le agrada. Así, esa es la palabra. Voluntad. Haciendo lo que a Dios le agrada. En esto estamos este año 2020. Haciendo la voluntad de Dios, ¿verdad? Que no te quede duda. Y que no se te meta otra palabrita en la cabeza que no es otra, es esa. Vamos a hacer. Oye, que se vea. Oye, muévete. Y en este año empecé así hablando de, primero, la reforma. Si te diste cuenta, hablé de la reforma, de cómo Dios cambia a una persona y automáticamente empieza a reformar. Te voy a hacer aquí como que un recorderis, una pequeña memoria de lo que hemos venido hablando para lo que Dios tiene preparado hoy. Las directrices, los puntos importantes que Dios tiene declarado, oye, en la palabra ya, por sus siervos, por sus ungidos, en acorde a la palabra. Amados, y como dice la canción, bien pudo ser muchas cosas, mucha máquina, muchos robots, como dice Oscar Medina en la canción que tenemos de fondo y la que acabaste de escuchar también. Bien pudo ser robot para que lo adoraran, pero no, él quiere que tú de tu corazón, de tu profundo corazón, le adores de devoción. Entonces arrancamos este año hablando de la reforma, el cambio de nuestra vida. Tenemos que cambiar nuestra vida, nuestra manera de vivir, para que Él siga reformando. Tú cambia tu vida, cambia tú. Y Dios, a través de su Espíritu, reforma tu vida. Amén. Él transforma a través de la palabra nuestra vida. Estamos hablando también de que el corazón es engañoso, ¿cierto? Engañoso y perverso. Hablamos en Jeremías esta palabra. La palabra que habla al profeta Jeremías, corazón engañoso. Dice y perverso. En Lucas estamos hablando acerca de los obreros. Lucas 10:2, la misión que tenemos y la oración que rogamos al Señor todo el tiempo. Rogad al Señor de la mies que envíe obreros a su mies. Hablamos acerca de el llamado y los dones que Dios tiene a nuestra vida.
utilizando el llamamiento de una persona pecaminosa, de una persona inmunda, para que esa persona cambie. Y en ese llamado Dios le entrega dones. Dios se acuerda de la misericordia y te hace el llamado. Oye, y el llamado es irrevocable. Hablamos acerca del llamamiento de Mateo, ¿verdad? Hablamos acerca de agradar a Dios en todo lo que hacemos. En el libro de Hebreos capítulo 11, versículo 6. Y el libro de Romanos también apuntamos acerca del agrado a Dios. Romanos 10, 17. Porque la fe es por el oír y el oír es por la palabra. Amén. Amén, estamos ahí. Oye, pero para que esto todo se dé es porque yo estoy sometido a la palabra de Dios. Está Dios mostrando en este año acerca del sometimiento. Y por eso los dirigimos en estos días también. En este año venimos hablando acerca del sometimiento a Dios. Cuanto me someto a Él, entonces resisto al diablo y huye de nosotros. Acuérdate de Santiago 4, 17. Y también estuvimos tocando el tema. Oye, te estoy haciendo la memoria de lo que venimos hablando este año. El alumbramiento. Alumbra la luz de Cristo en tu vida. En Efesios 5:14 y Mateo 5:14 también estuvimos hablando ahí. Alumbra. Amén. ¿Te se acuerda de la palabra, verdad? Entonces estamos recordando para que esto nunca, oye, lo tengáis en poco. Para que sepáis que tenéis confirmación de parte de Dios en cuanto a la verdad siempre. Y quizás se va a repetir, se repite la palabra, se repite la predicación, se repite, pero ¿por qué repite tanta prédica? Oye, para que nunca se te olvide. Para eso repetimos, para que no te vuelvas como un robot, porque un robot ya tiene analizado lo que va a hacer. Pero cuando tú recuerdas lo que Dios te dijo, no te vuelves robot. Me toca esto y voy a hacer esto. Antes que Dios me lo diga, yo lo voy a hacer. Voy a ser un hombre diligente. Voy a ser una persona diligente. Voy a ser, oye, mujer contigo también. Una mujer diligente, aprobada delante de Dios. Aprobado delante de Dios. Algo que no tengo por qué avergonzarme, ¿verdad? Amén. Ese es el evangelio. Esa es la visión del evangelio de Cristo. Aprobado por Dios. Y seguimos hablando y seguimos recordando, y en lo último Dios nos viene hablando acerca de ese evangelio. En cuanto a la fe, la dimensión de fe que Dios nos quiere. Y te hablé que cada día le pido a Dios, Señor, dame una dimensión de fe que te agrade. Dame una dimensión de fe que te mueva el tapete, que te mueva el piso allá. Que tú obres conforme a la fe que tengo aquí en la tierra. Porque nos ha dado, oye, Él nos ha dado esa fe especial. Por algo te estoy motivando. Que todo empieza por la fe. Todo arranca en la fe. Y es la motivación de esta palabra hoy, que Dios te quiere decir tantas cosas a través de su palabra. Quizás yo te tengo muchas palabras que decir, como siempre te digo, hay muchas palabras que tengo que decirte de parte de Dios, y no es mentira. Dios hace de manera poderosa la palabra. Y es así como he venido tocando en este año 2020, haciendo la voluntad de Dios. Oye, no es lo que me parece. Mi pensamiento llega, es esto, y es así porque yo lo dije. No, es acorde a la palabra. Es siendo ministrado por la palabra de una manera poderosa. Y entrando en materia, amado, dándote memoria de todo esto, lo que Dios está haciendo y lo que Dios ha venido haciendo en esta radio, en tu casa, en tu vida, en tu familia. Quiero que le prestes atención. Siempre te digo, oye, préstame atención, préstame tu mente un minutico. Y este minutico se puede ser para ti minuto, momentico. Pero ese momento en Dios puede ser eterno, puede demorar media hora, puede demorar, no sé, una hora, qué sé yo. Oye, ese momento puede ser eterno, lo que te quiero decir. Préstame atención, lo que quiere decir Dios acá. Oye, pero siempre hablo de una palabra apostólica, siempre hablo de una palabra enfocada a la visión del reino que no se puede perder. Y digo visión de reino, la iglesia no tiene por qué perder la visión. La iglesia no tiene por qué salirse, no tiene por qué ser error haciendo otra cosa, dado al mandamiento ya que está expuesto, dado el mandamiento que ya está estipulado, ya está decretado el mandamiento para que la iglesia haga, para que la iglesia cumpla. Y si digo iglesia, eres tú, amado amigo, amado hermano. Te llamo mi amigo porque eres mi hermano en Cristo también. Entonces te digo, tú haces parte de la iglesia, eres miembro del cuerpo de Cristo. Y el cuerpo de Cristo representa hoy la iglesia. Tenemos eso claro. La cabeza de la iglesia es Cristo y el cuerpo representa a la iglesia. El cuerpo de Cristo representa a la iglesia. ¿Y cómo se presentó? Así. Sin mancha, sin arruga, delante de Dios estamos. Y así nos quiere recibir otra vez. Que por el mundo, que por la perversidad, que por la corrupción que hay en este mundo, la iglesia se ha dejado manchar, ya es otra cosa. Pero por eso dejó el testamento, pero por eso dejó la palabra.
para que la iglesia se limpie, para que la iglesia se lave. Y todo aquel que entra en ese reposo del Señor, es decir, y todo aquel que llega a la iglesia, va a recibir inducciones, va a recibir correcciones, va a recibir palabra de reino. Y la palabra de reino primero te lava, te limpia, te examina. Oye, quizás vas a verlo como un regaño, como siempre te digo, y no es regaño. Vas a ver primero cuando llegas a la iglesia, vas a ver la exhortación, cómo Dios reprende y lava, reprende y limpia, reprende para Él mostrarte su grandeza. Amén. Aquel que la acepta, aquel que la recibe. Hay muchos que no les gusta ser reprendido. Hay muchos que no les gusta ser exhortado. Hay muchos que no les gusta ser enseñado. Es decir, no les gusta ser instruidos, corregidos en justicia. Para toda buena obra. Oye, esta palabra está clara, ¿verdad? Pablo habla muy bien, el apóstol. Para toda buena obra tenemos que dejar que el Espíritu Santo nos instruya. Y así empiezo, así arranco, mostrándote una poderosa palabra. Y esta vez la encontré y estoy ahí como que indagando. Oye, estoy ahí como que pensativo en esta palabra. Los puntos, las bases importantes de ser participante de la gloria divina. Oye, de la naturaleza, de la gloria de Dios. Una gloria divina. Soy participante, mientras tanto me sujeto a la palabra que está decretada a mi vida, muy personal. Y se la dice el apóstol Pedro a unos hermanitos. Y yo estoy convencido que esos hermanitos son la iglesia. Amén. Vamos a ver qué dice. Segunda de Pedro, capítulo 1, versículo 3 en adelante. Vamos a la palabra. Oye, no tenga miedo, dijo alguien por ahí. Abra la Biblia, no tenga miedo. Usted que está en la casa, tiene la Biblia en la mano. Mi amado, este es un tiempo de devocional que no tiene por qué perderse. El devocional siempre va a ser así, vuelvo y te lo repito. El devocional siempre va a ser así. Te va a exhortar, te va a redarguir. El devocional te va a corregir todo el tiempo. En esto medito, en esto pienso, en esto estoy enfocado, mis amados. De que cuando venga la palabra a mi vida, que no sea porque mi propia cuenta lo dijo, porque no son mis palabras, no son lo que yo pienso, no es lo que a mí me parece, es lo que dice la Escritura. No tengo por qué quitarle ni ponerle, porque a veces la manera perversa, la manera de la concupiscencia de la carne te hace decir, voy a hablar de esta manera porque me parece que es por aquí y aquí me va mejor y aquí es y así como yo lo digo, así es. No es como yo lo digo ni como me parece, no, es lo que dice la Biblia, es lo que dice la Sagrada Escritura, es lo que interpreta la visión apostólica, es lo que interpreta el ungido de Dios en cuanto la habla, en cuanto la lee, en cuanto la escribe también. ¿Cómo la explica? Oye, de una manera tan clara, tangible, una manera tan especial que podamos hacerla, entenderla, por cuanto si la entiendes, la haces. Yo creo que la palabra se explica sola. Yo creo que la palabra se predica sola, que tenemos que seguir, oye, los rudimientos de Cristo, seguir haciendo la justicia divina para que podamos entrar allá. Y me levanté con este pensamiento de cómo disfruto la naturaleza divina. ¿Cuáles son los pasos de disfrutar esa naturaleza? Ya estás ahí, ¿verdad? Segunda de Pedro, capítulo 1, versículo 3. Partícipes, tiene un título, dice, partícipes de la naturaleza divina. Y nos vamos a encontrar con unos puntos que quizás lo vamos a leer muy rapidito. Quizás lo leemos tan rápido que a veces no entendemos, ni se nos da a veces como que la voluntad de hacerlo. ¿Por qué? Porque queremos participar todo el tiempo de la naturaleza pecaminosa. Es fuerte la palabra cuando haces un pare y te corrige. Amén. La palabra. Haces un pare y te redarguye. La palabra. ¿Para qué? Para hacer buenas obras. Y las obras con la fe son las que te llevan al cielo. Es decir, la santidad, ¿cómo la llevas? La santidad, ¿cómo la muestras? Porque sin santidad nadie verá al Señor. Amén. Sin santidad, en pocas palabras, nadie entra al reino de los cielos si no es santo. Nadie va a verle la cara a Dios si no es santo. Amén. Amén, dice en la casa. Empezamos capítulo 1, primera de Pedro, versículo 3, dice, como todas las cosas que pertenecen a la vida y a la piedad nos ha sido dada por su divino poder, mediante el conocimiento de aquel que nos llamó de su gloria, versículo 4, por medio de las cuales nos ha dado preciosas y grandísimas promesas, para que por ellas llegaseis a ser participantes de la naturaleza divina. Segunda parte dice, habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo a causa de la concupiscencia.
Verso 5. Vosotros también, poniendo toda diligencia, por esto mismo añadid a vuestra fe virtud, y a la virtud conocimiento. Verso 6. Al conocimiento dominio propio, al dominio propio paciencia, y a la paciencia piedad, a la piedad afecto fraternal, y al afecto fraternal amor. Porque si estas cosas están en vosotros y abundan, no os dejarán estar ociosos ni sin fruto en cuanto al conocimiento de nuestro Señor Jesucristo. Pero el que no tiene estas cosas tiene la vista muy corta. Es ciego, habiendo olvidado la purificación de sus antiguos pecados, por el cual, dice el verso 10, hermanos, tanto más procurad hacer firme vuestra vocación y elección. Oye, la segunda parte del verso 10 dice, porque haciendo estas cosas, no caeréis jamás. Verso 11. Porque de esta manera, oye, no hay otra manera, porque de esta manera os será otorgada amplia y generosa entrada en el reino eterno de nuestro Señor Jesucristo. Amén, amén. Hasta ahí. Que Dios añada lo que tenga que añadir en el nombre de Jesús. Padre, gracias por esta palabra. Padre, invocamos tu nombre, Espíritu Santo de Dios. Gracias por este privilegio que nos da de escuchar, que nos da de leer, que nos da de entender. Gracias por este privilegio que nos da de, Señor, de ser esos siervos que hacen tu voluntad, esos siervos que enseñan la palabra, esos siervos que dan el testimonio de la palabra tal cual. Por ello te doy gracias, Señor, por esa tu voluntad especial. Y esta es tu voluntad, agradable y perfecta. En el nombre de Jesús. Amados amigos, quiero que en tu casa, vuelvo y te repito, prestes atención. Ahí donde estés, presta atención. La fe es por el oír, lo hemos dicho. Romanos 10:17. La fe es por el oír y el oír es por la palabra de Dios. Escucha con atención, presta atención para que puedas entender qué puntos importantes hay aquí acerca de lo que Dios quiere, acerca de lo que Dios ordena por la palabra. Y hemos entendido la definición acerca de la palabra. Definición, defíneme palabra, poder. La palabra es poder. Entonces, si la palabra tiene poder, amén. En la casa dice, ¿verdad? Amén. Amados, y por la palabra que redarguye, que instruye, que hemos entendido esto, que nos corrige para toda buena obra. Esa es la otra parte que a veces no queremos hacer. Si nos instruye es porque somos capacitados. Dice, para toda buena obra. Oye, toda buena, no mala. Porque es que el malo hace lo malo y el bueno hace lo bueno. Hace lo de Dios. No es que yo sea bueno, ni que tú seas bueno. Ojo con esto. Una cosa es que Dios es bueno, y esto no quiere decir que yo soy hijo de Dios, yo soy bueno también. No, bueno es Dios. Él está viendo en mí la justicia. Él ve en ti la justicia. Entonces vas a hacer lo bueno por la justicia que Dios está haciendo y viendo en tu vida. Amén, ¿estamos entendiendo? O te lo repito, no eres bueno, ni yo soy bueno, pero Dios está viendo en nosotros la buena voluntad que hacemos en la palabra y Él se justifica por nuestros hechos. Amén, Él se glorifica por lo que tú haces. Bueno de Él, lo que tú haces de Él es bueno, entonces haz lo bueno tú y justifica a Dios con tus hechos. Más clara, esa definición no pudo ser, ¿verdad? Mira lo que dice el apóstol. Oye, Pedro tiene una visión tremenda. Me llama la atención que Pedro tiene como que esa motivación de que seas partícipe, de que seas participante de la naturaleza de Dios. Oye, naturaleza divina. Estamos hablando bien, naturaleza del reino de los cielos. ¿Y cómo se hace el reino de los cielos aquí en la tierra? Ay, deja la mala manera de vivir. Deja el mundo, deja lo malo. Oye, deja en estos días estamos hablando. Despójate de todo peso, despojémonos de todo pecado que nos asedia, ¿verdad? En estos días estamos hablando claro y llevamos una secuencia así, bajo la voluntad de Dios, agradándolo en todo lo que hacemos. Entonces vemos aquí, en este texto, en este párrafo, en esta palabra, Pedro el apóstol también tiene una secuencia de cómo voy a ser participante de la naturaleza divina. Y esto es serio.
Oye, esto no es changonga, esto no es porque yo dije hoy voy a hacerlo así, mañana quizás, y de pronto, no, siempre será esto. Oye, presente, está confirmado en la verdad presente. Y si tú vives el presente, vives el diario. Presente, diario, te vas a dar cuenta que es una verdad absoluta. Presente, siempre. Amén. Hoy soy hijo de Dios, hoy soy hijo de Dios, y mañana también. Si Dios quiere amanece mañana, bueno, mañana me purificaré más. Me santificaré más, me reservaré más. Y hoy estoy más santificado que ayer. Hoy más que ayer lo necesito. Hoy más que ayer lo anhelo. Esa es la mentalidad que llevamos. Cada día anhelando su presencia. Dice el versículo 3. Como todas las cosas que pertenecen a la vida y a la piedad nos han sido dadas por su divino poder. Oye, aquí no dice nos han sido dadas por mi linda cara. Vamos a desmenuzar todo este texto. Vamos a ir comiendo como si estuviéramos comiendo pescado. ¿Y cómo así? Vamos a comer pescado. Y vamos a comer pescado. Usted no come pescado así y se lo tira a la boca y dele muela. No, se va a pullar, hermanito, con el pescado metido en la boca. ¿Y cómo comemos pescado? Muy sigilosamente, muy cuidadosamente. Ahí, vamos a desmenuzar esto. ¿Vamos a qué? Dice la palabra, vamos a meditar en esto. Y si puedes meditar hoy, medítalo noche y día. Medita esta palabra. Es el consejo que te doy, según lo que me dice la Biblia. Me aconseja primero, medita de día y de noche en esta palabra. Amén. Entonces yo aquí me enfoco en esto, mi amado, y te digo, su divino poder mediante el conocimiento de aquel que nos llamó por su gloria y excelencia. Divino poder. Amén. Divino poder. Ojo con esto. Poder humano aquí no vemos. Una cosa es que yo tenga poder humano. Puedo hablar, puedo hacer, puedo mirar, puedo esto, poder mío, poder. Ese es el poder mío. Pero que dice, nos ha sido dada por su divino poder. Ojo con la palabra divino, porque divino es Dios. Divino es lo que viene de arriba. Divino es el reino. Y si el reino viene arriba de los cielos, aquí se establece con poder. Ahora entendemos, venga a nosotros tu reino. Reino es divino. ¿Cómo lo estamos haciendo en la tierra? Ay. Buena pregunta. Dice, mediante el conocimiento. ¿Qué conocimiento tenemos de Él? ¿Qué conocimiento tenemos de Jesús? Que nos llamó por su gloria y excelencia. Verso 4. Por medio de las cuales nos ha dado preciosas y grandísimas promesas. Y qué bonito cuando recibimos una promesa de Dios, ¿verdad? Pero a veces pasan 20, 30 años y esas promesas de Dios no la vemos. Pero aquí la promesa, la naturaleza divina. Aquí la promesa es el reino de los cielos. Aquí la promesa es que tú eres participante de esa naturaleza. Te hace partícipe de esa naturaleza. Pero vamos a ver la secuencia de cómo hago partícipe o cómo soy participante de esa naturaleza divina. ¿Amén? Podemos hablarlo de esta manera. Para participar de esa naturaleza divina, dice la segunda parte, la última parte del versículo 4, habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo. Dios te hizo un llamado a través de Cristo. Cristo te bendice, te santifica. Cristo, el Dios de los cielos, por medio de Jesús aquí en la tierra, oye, te da una palabra y ya te la dio. Te levantas con la palabra y ya te levantaste. Ahora, por medio de esa palabra, tú huyes de las pasiones juveniles, tú huyes del mundo, tú huyes de perversidad, tú huyes de la corrupción, tú huyes. Oye, tú quieres agradar a Dios todo el tiempo, ¿verdad? Estamos hablando claro, porque ya Dios te dio una palabra. Y si tú eres de Dios, centrado en la palabra, tú dices, esto que está malo aquí, no lo vuelvo a hacer. Esto que está malo aquí, no lo voy a hacer. Dios me corrige por aquí, ya me dijo que esto es malo, bueno, por aquí no me voy. Porque es malo, por aquí desagrado a Dios. Bueno, entonces huyo de aquí. No me pertenece esto. Me voy de aquí. Así de sencillo. Así, oye, habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo. ¿Dónde está la corrupción? Tenemos bien claro esto, ¿verdad? ¿Dónde está la corrupción? En el mundo. Y no sé cuánto mundo tienes todavía. No sé cuánto mundo haya en tu vida todavía. Que Dios aquí, por medio del apóstol Pedro, le está hablando a los hermanitos, saquen el mundo. Porque ya habiendo huido de la corrupción que hay en el mundo a causa de la concupiscencia. Oye, hemos hablado acerca de la concupiscencia, el deseo, las ganas. ¿Y qué se dice por concupiscencia? ¿Qué se define por concupiscencia? Una vana pasión.
Una vana pasión. ¿Qué es lo que te apasiona? ¿Qué es lo que te gusta hacer repetitivamente? Eso es concupiscencia. Digo, en lo malo, en la corrupción. Lo que a ti te gusta hacer deliberadamente. Eso es concupiscencia. Y no le prestes tu cuerpo. Hemos predicado también así. No le prestes tu cuerpo al mundo. No le prestes tus miembros al enemigo de la justicia, que es el príncipe de este mundo. Por eso dice el Padre nuestro: líbrame de la tentación, ¿cierto? Líbrame de todo mal, porque cuando llega la tentación es difícil que tú salgas de esa tentación. Digo difícil, ojo, es difícil que tú salgas. Por eso tienes que decirle a Dios todo el tiempo: Dios, en el nombre de Jesús, líbrame de toda tentación, líbrame de todo mal. Mi amado, porque cuando llega la tentación a tu vida, llega la corrupción a tu vida, oye, es difícil que salga de ti. Y entendemos que cuando un espíritu inmundo sale de mí o sale de ti, estoy hablando en primera, pero también hablo en tercera persona, en segunda persona, porque estoy hablando y corrigiéndote, enseñándote y redarguyéndote para que hagas buenas obras de parte de Dios. Amén. Cuando un demonio entra, no viene solo, viene con 7 más. Y son peores. Dice que el postrer estado de aquella persona viene siendo peor. Vea por dónde me viene llevando y por dónde me viene diciendo esto que te diga, que te recuerde. Guarda tu posición. Guarda esas promesas divinas. Guarda esa bendición. Óyeme, esas preciosas, grandísimas promesas. Guárdala de no contaminarte, de no llenarte de corrupción. Tu vida, tu cuerpo, por tanto mundo que le has prestado. Tu cuerpo le has prestado quizás a la concupiscencia, a tu mala manera de vivir, a tu vana pasión. Concupiscencia, vana pasión, mala manera de vivir. Eso dice por allá el apóstol Pablo, ¿verdad? Estamos con Pedro. Vamos, tenemos que huir de esto. Habiendo oído, y si no has oído, corre, corre que es contigo. Huye de la corrupción que hay en el mundo. Oye, no es que de pronto se va a manifestar, de pronto la corrupción se va a manifestar. Y sabemos la corrupción que hay en el mundo. A causa, dice, de la concupiscencia. Le prestamos la concupiscencia al mundo y se forma el desorden. ¿Entendidos? En la palabra saben de qué le estoy hablando. Verso 5 dice: vosotros también, poniendo toda diligencia. Ay, ay, ay. Otra palabrita, diligente. ¿Qué entendemos por la palabra diligencia? Ser diligente, ¿qué significa? Poner de mi parte. Oye, ser sabio, aprender sabiduría. Oye, ser entendido, sabio y entendido, sabio y prudente. Ay, ay, ay. Vosotros también poniendo toda diligencia. No es alguna diligencia. Hay más o menos la diligencia. No, toda diligencia. Por esto mismo, a la diligencia añadid vuestra fe. Ay, si eres diligente, añade, le dice acá, por esto mismo, añadid a vuestra fe virtud. Y queremos llegar a la naturaleza de Dios, queremos llegar al conocimiento de Dios y queremos llegar allá mismo a la capacidad que Dios tiene para nosotros, ¿verdad? Queremos ser esa bendición, oye, queremos disfrutar de esas preciosas y grandísimas promesas. Mire todos los puntos, mire toda la secuencia, mire todo el camino que tenemos que llevar. Y se lo revela el Espíritu Santo dotado en Pedro. Oye, el Espíritu Santo dotando la vida del apóstol Pedro. Amén. Por esto mismo añadid a vuestra fe virtud. La pregunta es, ¿tú tienes fe? Hemos hablado acerca de la fe, ¿verdad? En estos días. Aumentanos la fe. Dame la capacidad de fe. Dame la dimensión de fe. Oye, y entendemos por la fe, ¿qué es la fe? Es la certeza de lo que se espera. Es la convicción de lo que no se ve. Lo que no tengo hoy, Señor, hoy lo recibo y lo creo que lo tengo. Eso es fe. La certeza de lo que se espera. La convicción de lo que no se ve. Y a esa fe, empezando, mira que no empieza por otra palabra, sino empieza por fe. Pero para tener buena fe, temo decirte esto, amado amigo. Tienes que haber sido diligente. No te olvides, diligente en la vocación. Para tener fe, temo decirte también que tienes que huir de toda corrupción. Tienes que haber huido ya de todo mal. Tienes que haber huido, corre de lo malo, corre. No te dejes tocar del mundo, de la perversidad del mundo. Tienes que haber huido. Si huyes, eres diligente a las cosas de Dios. Eres diligente a lo que Dios te ha dado. Y si eres diligente ahí, añádele fe. Amén, a esa diligencia. Llénate de fe. Aló, lo que te quiero decir a la fe, dice virtud. Ahora, ¿qué es la virtud? Rapidito. ¿Qué es virtud? ¿Has entendido qué es la virtud? Capacidad que tiene alguien de poder producir. La fe
Añádele virtud, y esa virtud tienes la capacidad de producir. Amén. Produce fe. En estos días, ¿cómo alimentamos la fe? Estamos hablando. Hoy en día te estoy diciendo, también te estoy recordando, la fe se alimenta cuando crees. Oye, crees, sigue creyendo para que alimentes la fe. Eso es virtud. La capacidad de tener esa posición en Dios. Y también la virtud se dice que es disposición habitual para hacer el bien. Oye, disponible en tu corazón. Es un hábito. Es para siempre hacer el bien. Amén. Entendemos así, un hábito para hacer el bien. Ese es mi hábito, hacer el bien a todos. Hablar la palabra de verdad. Es un hábito, tiene que volverse así. Oye, eso hace parte de la virtud. Amén, disposición habitual para hacer el bien. Amados, y añade a la virtud conocimiento. ¿El conocimiento cuál es? El conocimiento debe ser celestial. Amén. Aceptar la verdad. Ese es el conocimiento. Un conocimiento celestial, que tú aceptes la verdad, que tú aceptes a Cristo, que tú reconozcas, creas que Cristo es el Hijo de Dios. Eso es, oye, el conocimiento que Dios quiere de ti. Y mira el proceso, ¿para qué? Para que nosotros participemos de la naturaleza divina y para que nosotros no olvidemos de esas preciosas por medio de las cuales nos ha dado preciosas y grandísimas promesas. A veces queremos promesas. Quiero que Dios me cumpla la promesa ya. Pero ¿cómo está tu fe? ¿Cómo está tu virtud? Pero ¿cómo está según la palabra? ¿Cómo está tu conocimiento? Ay. Esto me gusta, mi hermano. Esto se va poniendo bueno, buenísimo. En cuanto a la palabra del conocimiento, ¿qué conocimientos tenemos del Espíritu Santo? ¿Qué conocimientos tenemos de la verdad? ¿Qué conocimientos tenemos del Evangelio de Cristo, el Evangelio del Reino? Para que hoy nosotros estemos haciendo según el conocimiento y le estemos añadiendo a la virtud el conocimiento. Dice el verso 6, y al conocimiento añádele dominio propio. Aleluya. Es una parte fundamental que nosotros tenemos. Lo que pasa es que Dios me dio dominio propio y yo voy a hacer lo que yo quiera y es lo que yo pienso y es el dominio que Dios me dio. Ay, ¿dónde está tu fe? Quizás empiezas por el dominio propio, empiezas mal, empiezas a mitad de camino. Ojo, Dios te dijo fe en acorde con la palabra que dice Pedro. Fe, ¿para qué? Para que participemos de la naturaleza divina. No se te olvide, primero la fe, virtud y el conocimiento, añádele dominio propio, conocimiento de la verdad. Devuélvete un poquito si vas enfocado solamente al dominio propio, que yo voy a hacer lo que yo quiera porque Dios me dio este dominio y así es, por aquí es. Ojo, no es el dominio que a ti te parece. Hemos hablado que la palabra es clara, hemos hablado que la palabra se predica sola. Y el dominio propio dice que le añades paciencia. Oye, al dominio propio se le añade ¿qué? Una palabra llamada paciencia. Y yo me quiero ir para el cielo porque ya yo tengo dominio propio y la paciencia. Oye, no se te olvida que la concupiscencia es cosa seria. Y según tu propia concupiscencia te quieres ir para el cielo con esa impaciencia que tienes. Y no tienes fe. ¡Wow! Esto sonó fuerte. ¿Quieres irte para el cielo? ¡Ey! En estos días, corre la carrera con paciencia. Y no es que es lo que yo quiera, sino que eso que yo me quiero ir para el cielo es en el tiempo de Dios. Es en el momento preciso, el tiempo de Dios. Una cosa es el Cairo de Dios y otra cosa es el tiempo, el crono mío. Yo me quiero ir ya. Si Dios me dice, no, paciencia, cálmate, porque ese dominio propio, dale paciencia. No te afanes, no te angusties, no te desesperes, paciencia. Dice, y a la paciencia, piedad. Porque queremos ir al cielo, ¿verdad? Esto está hablando aquí de la naturaleza, siendo partícipe de la naturaleza divina. De la naturaleza divina. Ahora, yo me quiero ir para el cielo, pero ¿cómo está mi vecino? ¿Ya le evangelicé? Según mi dominio propio, ya le hablé a mi vecino, ya le dije a la persona que Dios me pone ahí para que le predique con paciencia. Y en esa paciencia a esa persona le tengo piedad. Oye, soy piadoso. Y si hablamos de piedad, la palabra piedad podemos decirla. Oye, hay que tener misericordia. Aquí se cumplen las reglas de oro. Pedro no se desenfoca del dominio propio. No habla mal de la secuencia que lleva. Si tienes dominio propio, métele paciencia. Y si tienes paciencia, métele piedad. Llévale piedad. Porque tú eres misericordioso. Y se cumple lo que Cristo dijo, la regla de oro. ¿Y cuál es la regla de oro? Lo que quieren que hagan contigo, hazlo tú con los demás. Esa es la regla de oro. Si tú te quieres ir para el cielo, permite que así como tú te vas, que otro también se vaya para el cielo. Enséñale la palabra.
Amén. Oye, qué poderosa revelación, qué poderosa palabra, consecuencia. Según el apóstol Pedro, está hablando una palabra poderosa para que así disfrutemos de esas preciosas y grandísimas promesas de Dios. Porque la promesa que Dios te dio a ti, también se la dio a tu vecino. La promesa que Dios te dio a ti, amado pastor, líder, también se la dio a aquel brujo. ¿Con qué piedad? ¿Con qué paciencia? ¿Y con qué poderosa? Oye, porque es poder. Divino poder. La palabra. No se te olvide del divino poder, porque no es tuyo, es del poder de Dios. Y se lo revela un apóstol llamado Pedro. Oye, no se lo revela cualquiera. Un ministerio arriba, pastoral no es. Oye, evangelista tampoco. Va más arriba, apóstol. Estamos defendiendo el apostolado. Y se nos olvida estos puntos importantes de cómo tenemos que caminar. Yo no soy apóstol. Vuelvo y te digo, Seir Díaz no es apóstol, no es pastor. Que estoy haciendo, oye, una obra de pastor, que estoy haciendo una obra de maestro, que estoy haciendo la obra de evangelista, según dice la palabra. Obra de evangelista ya es otra cosa, pero no soy eso. Soy simplemente, te lo digo, un servidor, un colaborador que usa bien la palabra de verdad, que no tengo por qué avergonzarme. Amén. Amado, mire que a la piedad le añade afecto fraternal y todo va compaginando con lo primero. Si tú no tienes fe, mucho menos la fe te va a producir virtud. Si no tienes virtud, la virtud tampoco aumenta el conocimiento de Dios. Y si el conocimiento de Dios que te ha dado no aumenta en ti ese dominio propio, es porque algo está desenfocado. Y mira que Dios siempre termina en un mandamiento poderoso, si te das cuenta. Dios siempre termina en un mandamiento precioso en una persona. Una persona. Afecto fraternal termina en amor. Amor. Y hemos conocido acerca de la preeminencia del amor. 1 Corintios 13, ¿verdad? ¿Cierto? 1 Corintios 13. Y en Corintios también habla acerca del amor. La esperanza dice que son tremendos. La fe, la esperanza y que el amor. Pero el mayor de ellos es el amor. Aquí Pedro no se desenfoca de la visión apostólica. Pedro no se desenfoca de Pablo. Termina en amor. Oye, para que así participemos de esa naturaleza divina. Amados amigos, estamos entendiendo la poderosa palabra que se predica sola. Versículo 8 dice, porque si estas cosas están en vosotros. Oye, esto es tremendo aquí. Si están. Está haciendo la salvedad el apóstol Pedro. Pero si estas cosas están en vosotros y abundan. Ay, ay, ay. ¿Qué abunda? ¿Qué es lo que está abundando en ti? Hazte un examen. ¿Qué abunda? ¿El chisme? ¿Qué está abundando en ti? ¿La disensión? ¿Qué está abundando en ti? ¿Las obras de la carne? Oye, ¿qué está abundando en ti? No me estoy saliendo del tema. Mira, vete atrás. Si estas cosas abundan, ¿qué es lo que más abunda? Oye, el apóstol Pedro viene hablando de la corrupción, viene hablando del mundo, pero viene hablando también de la concupiscencia. Ojo, ¿qué es lo que está abundando? ¿Qué abunda en ti? Porque si estas cosas abundan, ¿qué cosas? La fe, la virtud, pero si abunda si abunda otra cosa, ojo que no eres de Dios. Ojo que el divino poder de Dios no está en ti. Ojo que la naturaleza divina la estás perdiendo. ¿Por qué Pedro hace la salvedad? Aquí dice, porque si estas cosas están, una cosa es que estén y otra cosa es que abunden y abundan, no os dejarán estar ociosos ni sin fruto en cuanto al conocimiento de nuestro Señor Jesucristo. Amados, tenemos que abundar en la fe. Amada iglesia, tienes que abundar en la virtud, porque la fe produce virtud. Y entendemos por la virtud. Oye, es un hábito. La fe se vuelve un hábito. Es la virtud. Hábito. ¿En qué estás habitando tú? Para hacer el bien todo el tiempo. Abunda en el conocimiento de Dios, iglesia. Abunda en el dominio propio. Abunda, oye, en la paciencia. Abunda en la piedad. Abunda en el afecto fraternal. Abunda en el amor. Amén. Y si eso está en nosotros, no os dejará. Si esto abunda en nosotros, no os dejarán estar ocioso ni sin fruto. Porque abunda lo mejor, abunda lo excelente, abunda la grandeza, abunda la naturaleza divina, abunda esas preciosas y grandísimas promesas de Dios. Verso 9 es poderoso también. Pero el que no tiene estas cosas, oiga bien, lea bien, entienda bien. Aquí viene la contraparte de esta palabra. Pero el que no tiene estas cosas, tiene la vista muy corta. Dice, es ciego, habiendo olvidado la purificación de sus antiguos pecados. Es decir, amado, si tú descuidas tu posición,
si tú descuidas que Dios ya te redimió a través de Cristo, si tú descuidas esa parte especial, anda ciego. En algo hemos hablado aquí, no pierdas la visión. En algo hemos predicado en esta emisora, no apartes tu mirada del blanco, no te apartes del camino, no te tuerzas. Ahora, en esto hemos hablado y predicado que la visión apostólica no se puede perder. Porque un apóstol está hablando que tienes la visión corta. Porque un apóstol está mostrando a la gente que no tiene estas cosas. Tiene la visión muy corta. Oye, tiene la vista muy corta. Es decir, tiene la visión apostólica corta. Examínate, iglesia. Es ciego. Dice acá, habiendo, olvidado la purificación de sus antiguos pecados. Poderoso, ¿eh? Por lo cual, hermanos, tenemos que hacer firmes. Dice, hacer firmes. Por lo cual, hermanos, tanto más procurad hacer firme vuestra vocación y elección. Vocación, para que fuiste llamado. Y elección, Dios te clasificó. Dios te determinó. Dios ya dice la palabra predestinó. ¿Qué estás haciendo? Amado amigo, amado hermano, digo amigo, hermano poderoso de Dios también que usa bien la palabra de verdad, aquel que no se puede avergonzar. Estamos en el momento preciso para que hablemos del reino, para que testifiquemos de la grandeza de Dios, para que decretemos esa naturaleza divina aquí en la tierra, de esas preciosísimas, dice la palabra, preciosas y grandísimas promesas que tiene otorgada para su pueblo, para todo aquel que le sigue, para todo aquel que lleva esa secuencia, para todo aquel que se deja guiar por el Espíritu. Porque pueden venir muchas fábulas, porque pueden venir muchos cuentos de hombre perverso, porque puede venir también mucha palabra corrupta. Eso habla la palabra. A estos corre, a estos evita, a estos huye, vete de ahí. Cuando escuches una palabra que no va acorde al Espíritu. ¿Cuántos son salvos? Amén. ¿Cuántos son salvos? Amén. Vamos a ver ahora cómo está tu vida para entrar en esa participación divina. ¿Cuántos son salvos? Amén. ¿Dónde están los salvos de Dios? Amén. ¿Dónde están? Amén. Y dicen rapidito amén. Vamos a examinar, vamos a hacer examen. Eso es lo que está hablando Pedro aquí. La participación divina. Este es el examen. Este es el llamado de atención. Esta es la palabra del reino. Porque, amado, sigo leyendo el versículo 10, la segunda parte. Porque haciendo estas cosas, no caeréis jamás. Hay una secuencia que tenemos que hacer. Llenarnos de fe primero. Y a esa fe llénate de virtud. O sea, síguela haciendo. Y a la virtud llénate de conocimiento. Siga llenándote de fe, de conocimiento. No te olvides lo que produce la fe, virtud. ¿Y qué es virtud? Te lo repito. Disposición habitual para hacer el bien. Estás disponible todo el tiempo para hacer el bien. Eso te produce la fe. Y si te produce la fe hacer el bien, estás en un pleno conocimiento de la verdad. Y si estás en ese pleno conocimiento, no te olvides del dominio propio. Que no es lo que tú piensas, que no es lo que tú quieres, que no es lo que te parece. El dominio propio te lo dio Dios. Hacer su voluntad. Para que en ese dominio propio tengas paciencia para tu hermano, para aquel vecino, para tu amigo. Para que le tengas paciencia y piedad. Añade piedad. Y a la piedad, afecto fraternal. Y al afecto fraternal, te lo repito, añade amor. Segunda parte del capítulo 10 dice, porque haciendo estas cosas, no caeréis jamás. ¿Cuáles cosas? Ya te la dije, no te lo voy a repetir otra vez. ¿Qué tienes que hacer? Amén. Versículo 11. Porque de esta manera, hay otra manera. Parece que sí hay otra manera. Parece como que hay otra, me parece, y es lo que me parece. Hay veces que escuchamos esa expresión, ¿verdad? Porque según Pedro dice, porque de esta manera. ¿Y por qué dice Pedro así? De esta manera. Porque creo y estoy convencido que hay otra manera. El mundo corrupto, el hombre corrupto, el hombre impío está haciendo otra manera. Ay. ¿De qué manera estás llevando el evangelio de Cristo? ¿De qué manera estás procurando esa naturaleza divina? Buenas las preguntas. Siempre me hago preguntas porque Él es mi respuesta, mi hermano. Siempre tengo quizás muchos problemas porque Él es mi solución. Hay mucha adversidad, pero Él es mi salida. Amén. Porque de esta manera, ¿cuál manera? De esta. Sigo leyendo. Os será otorgada amplia y generosa entrada en el reino eterno de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Qué bendición de palabra. Padre, gracias por esta poderosa palabra. Gracias que lo has entendido de la palabra, comprenden guiado por tu Espíritu Santo, Señor. Gracias porque a ti, solo a ti, declaramos ese poder, ese reino. A ti, Señor, de tu infinita voluntad, nos das
nos bendices. Gracias, Señor, por aquellos que están recibiendo tu palabra. Encontré esa paz mediante Jesús. Encontré ese fruto especial, un fruto digno de arrepentimiento, un fruto digno que te adore, que te alabe. Gracias a tu Espíritu Santo que guía. Gracias a tu Espíritu Santo que amplía el conocimiento que podamos tener en cuanto a tu palabra. El Espíritu nos ayuda. El Espíritu intercede de cómo pedir, cómo conviene. El Espíritu es el que está haciendo la obra de tal manera en aquella persona, oh Dios, que se deja instruir por ella. Padre, gracias por esta tu palabra preciosa. Bendigo a cada pastor que ora por este ministerio. Bendigo a cada pastor que está recibiendo palabra, que sabe que aquí está brotando de una manera poderosa esta poderosa palabra. Tu palabra, oh Dios, que limpia, que redarguye, que instruye, que corrige injusticia. Amados amigos, hermanos que estás ahí en la sintonía, sigue orando. Iglesia, siga orando. Siga clamando, siga meditando en esta poderosa palabra. Padre, gracias por tu Espíritu Santo, porque siempre digo esto, Señor. Bajo la dirección general de tu Espíritu Santo, estamos aquí y no hablamos por nuestra propia cuenta. Y es porque tú tienes el control de todas las cosas. Y por eso, Dios, hablamos y decretamos la palabra. Y por eso tenemos el poder, porque tú nos direccionas de tal manera. Dios, y es haciendo la palabra, caminando en la palabra, conforme a tu voluntad. Gracias, Dios, por el ministerio. Gracias, Dios, por tu palabra, en el nombre de Jesús. Encontré esa paz en ti, Señor Jesús. Gracias. Gracias, Espíritu Santo de Dios. En el nombre de Jesús. Pasado triste, yo ya me olvidé y ahora ya no puedo caminar sin él, porque en él mi fe, mi esperanza está. Ya no quiero nunca yo volver atrás del pasado triste.
a estar. Ya no quiero nunca yo volver atrás del pasado triste. Yo ya me olvidé del pasado